Udah pada pulang belum? Anak-anak? Dan. Belum. Lah, masih pada kuliah? Ya. Ada yang ngambil listrik kuliah ya? Iya. Ada yang ngambil komputer. Iya. Iya, ujung-ujungnya berada di bui deh anak kita. Makan lengkeng dulu. Tuh, lengkeng sama apel. Nah, manis. Nih gue lagi di rumah bini tua nih, Lurah Kebon Cau. Yang namanya Lurah Kebon Cau mah selalu berbaik hati sama bini. Bini ada 3. Nah ini gue lagi main. Biar bagaimanapun bini tua itu adalah pendaringan. Pendaringan rumah kita tuh nggak boleh kita abaikan ya. Buat lo yang punya bini 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pokoknya di rumah bini tua mah banyak buah-buahan. Oh, rumah bini tua mah alhamdulillah. Kudu sayang, kudu adil. Kalau punya bini 3 ya. Kalau orang ada kemampuan ya, cuma nafsu ya, ngidupin kagak bisa, mendingan jangan kawin. Cukup satu ge cukup, satu ge ora habis punya bini. Segala apa baik ya, satu aja cukup. Lah kalau gue makan lurah, kebun gue banyak, lega. Kurang-kurang dikit gue jual. Lurah Kebon Cau di sini bukan lurah tebang-tebang. Ya, gue di kampung Kebon Cau. Siapa yang datang ke rumah gue kasih beras 2 gantang, 3 gantang. Gue kasih tahu loh, bini tua gue. Ya. Bini tua gue lagi merenung, merenung katanya. Lakinya udah balik-balik. Mama? Halo Mama. Apa kabar Mama? Udah makan belum Mama? Belum. Belum makan. Aduh kasihan banget Mama. Ayam dulu. Nah ini nih bini tua gua guys. Tuh, tua banget ya. Ampun dah, Lurah Kebon Cau bininya. Oh, iya. Udah makan? Orang masak emang? Orang. Orang masak. Nah, ngapa emang? Berasa orang punya. Lah berasa orang punya. Aduh, apa nono di pendaringan ada? Bukan di keduk. Ora. Oh, no, pendaringan belakang ada no. Keduk. Kurang duit mah ngomong ya sama ayah. Kalau kurang duit ngomong sama ayah. Aduh, ya ampun Mama, itu gigi apa ayah suruh ke dokter. Ke dokter gigi. Suruh masang gigi tuh, ngerada-rada lancip tuh, biar kalau gigit remana mengguak. Mama, aduh, Mama ini. Mama rambutnya pakai anu ini, wig. Nah, pakai wig apa pakai apa sih ini? Par putih begini mah? Ini. Iya. Itu mah di anuin di salon ya? Iya. Aduh, salon jangan yang murah mah. Kemarin udah kan ayah kasih duit 10 juta. Langsung ke salon sono yang romannya mereknya Polytron tuh. Oh, kalau udah begini gitu, ada udah cuma diusap-usap palanya ge. Bini tua gua mah, tuh lihat. Enakan langsung. Oh, meringis bae. Aduh. Uang jajan ada, uang jajan? Hah? Uang jajan? Apa ada. Ada. Lah kan udah ayah transfer kemarin 10 juta. Iya. Iya. Orang digesek? Orang. Lah kalau orang digesek dikosot dia tuh. Anak-anak udah pada anu mah. Udah pada pulang. Anak-anak. Anak-anak kita. Udah pada pulang belum? Anak-anak. Belum. Belum. Lah, masih pada kuliah? Iya. Ada yang ngambil listrik kuliah ya? Iya. Ada yang ngambil komputer. Iya. Iya, ujung-ujungnya berada di bui deh anak kita. Aduh, aduh, Mama, Mama. Mama besok ke dokter gigi ya, Mah? Pasang gigi yang rada-rada lancip. Ya, biar enak. Ya, Mah? Ya, dokter gigi. Jaga kesehatan mah, lambung mama kan punya penyakit lambung. Makanya jangan segala apa bae, segala bite dikrauk. Jangan. Ya. Ya. Ini besok rambut ganti warnanya mah. Iya, warna pelangi. Ya. Oh, biar jadi laskar pelangi mah. Oke mah, yang penting kita sehat ya mah. Sehat ya mah ya. Iya. Sehat panjang umur mah gitu. Iya. Yang manjang kono kedepanin. Manjang kedepanin. Iya. Apaan manjang kedepanin mah? Iya. Yang lebaran nemuin lagi. Oh iya, lebaran nemuin lagi kita mah ya. Iya. Iya. Besok ayah mau ke onom pokoknya ke bini muda. Besok ya. Iya. Mama diem-diem di sini. Iya, yang anteng. Apaan anak udah pada gede. Iya, yang anteng. Rajin-rajin istighfar. Iya, biar selalu sehat. Oh, ya mah ya. Iya. Iya, anak memotong pada dipikirin mah. Oh, anak kita udah pada gede. Anak kita udah pada gede apaanan? Udah gede kalau orang sayang. Oh, biarin, kali dia sibuk masing-masing rumahnya kan. Sibuk mah, biarin. Kita mah yang penting kita mah ya sehat. Tuh, mentok segala pikiran apa baik. Nanti kalau dipikirin baik, akhirnya mama cepet tua. Tuh, udah tua cepet tua, buset teh keriput pisan, ora ada isinya ntar. Tuh, enjoy aja, apa pengen makan aja udah. Asal jangan bite dikeraukin mulu tuh giginya jadi pada bonglak. Deh. Ya Maya? Ya. Ya sehat Maya? Ya. Ah, papa mau ke tempat Mpokonyi. Oh. Pokoknya. Iya, pokoknya yang kemarin jadi saksi apa mama jadi saksi. Jadi saksi nikah. Iya Maya. Iya. Yang sehat ya Ma. Es tape digulain, capek-capek diomelin.